Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah taalar beca beci cúkuriya, Allah pake añára onoráre musolmanor aulad, musolmanor sontan banai diye. Zodi añára oinno maincór dóilla, oinno oinno kisimor nizor mone saáte héndilla niyamot ókkol zodi no faite óileyo, kintu musolmanor aulad ar Islamor maze Allah pake faida goijjé de yíanor zeto cúkur gorí, Allah taalar ehsán yían añára fura gorí no faijjum. Allah pakor niyamot ekkán zodi no faile ki óiye, arekkán Allaye di raikké, iín añárattún sini fara foribó. Ar híya bade ehónor woktor maze añárar Rohingyar bazarot ki bezal, yar age ekkánor fore ekkán, koumor ziba koumi tonzim dóra za hon, híbare nona nuksan foóñsaibolla bout dhilla cesta ókkol goijjé. Lekin Allah taalar nusrot, Allah taalar modot, Allah taalar saájjo ítarar uore asé. Toh hé hísabe beggín nakam ói giyói. Nakam ói zaigói baade ehón héndilla ehónor woktor maze só 29 tarikká añárar koumor bútore beci maruf, beci mocohur, ziba niki Hafez Solim hoó. Hafez Solime ham ziín gorér híin bazahér Allare razi goríbar moksod loi gorér de. Lekin Allah taalaye nizor hissa ziyán niki asé híyanor maze milawot, oinno kisimor héyal zodi mix asé de óile, yáni Allare razi gora sára oinno hono mani motolob, hono moksod zodi asé de óile, tóile Allah taalaye zinis yíanore fosón no gore. Onorar ekkán hakikot mesal di. Onora tel kino, nize estemal goríbolla, ontu bazarottu dud kino, nize estemal goríbolla ze hono ekkán zinis kino. Hoor ók, zodi cotton hoor kino, híyan 100% cotton óine naki mix asé, híyan hámaká talac goró. Héndilla ziín niki kino híyan háñti, zendilla niki ói héndilla háles óine no, híyan onora hámaká talac goró. Talac gorí saiyóre baade híyanore fosón goró de. Milawot asé de óile fosón no goró. Híyan añára yó, onora yó beggún héndilla. Tóile Allah taalalla buli kiyólla, Allar hók ziyán asé, hissa ziyán asé, híyanor maze milawot goríbo? Manúice kiyé Allar rastar maze jihad gorér? Zodi Allare razi goríbar moksod sára zodi endilla hono moksod táke, tar ekkán duniyair maze nam ók, tare 10 zone sinók, hítare bahádur buli hók, tóile Allah taalar torfóttun hítarar uore aró uldha dóra, kiyólla Allar hókor maze milawot goijjé de hétolla. Héndilla honíke zodi aró oinno oinno torika loiyóre Allar rastar maze mehénnot goródde óile, zodi héçe zodi sainbod yián laga, héçe zodi zahéri zodi yián goródde óile, añára ziín gorír Allar waste gorídde, añára koumolla gorídde, héen hoiyóre zodi elan goríyóre baade éçe dilor bútore zodi oinno hono moksod asé de óile, tóile Allah taalaye endilla zolil gorí de diya. Zeén niki Hafez Solim, ziba niki asé, híbaye aijja 29 tarikkár ziyán niki ekkán, ítara Saudiya hoódiriya, Saudi Arabot asé de ítara kilip hoi diri añára, voice, ziyán niki YouTube channelor maze otóba voice message ziyán niki share goijjé, tóile zinis yián loiyóre añára onorattún sini fara foribó, añára onora manúic uinor bútore cámil ói, ziínor loiyóre Allah taala mukhateb óiye, ki hoiyé? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. صدق الله العظيم. Allah pake sóiyi hoiyé, háñsa hoiyé. Becók manúic uin, koum uin, otókkal foijjonto hálotore Allah taalaye bodoli no dibo, zetókkal foijjonto koum híine nizore nize no bodole. Tóile añára onorattún yá sini fara de madda híyan none nizor bútore ani fara foribó, añára nizore nize dur óile bodoli. Tóile añárattún ehón ki sini fara foredde? Añárar bútore salahiyot, añárar bútore takot yián, madda yián foida gorí fara forer. Háfez Selim, e manúic ibáye uçe Saudi Arob táki, héntu ande hámmaye maincór fúnta hotá loi, hotáre endila gorí banaiyóre buwái diyóre hoói zane, zeén naki híba nizor suke nizor loiyóre nizor sáte óiye fán gorí, nizor suke deikké fán gorí. Hákikotor maze híba óilde duniyar hon kunor maze. Ar yiáno añárattún sini fara foribó. Yar age akser ziín niki híbar kilif ókkol eçe Ruáingar bazaror maze social mediar maze share óiye de asé héçe. E manúic ibáye none kessú Ruáinga koume akseriyote support goré de, muhábbot goré de, jamaat híba, tonzim híbar hókkor maze hotá hoó. Mane, kiyólla hoó de, añára onorá beggúnor dil zitibálla buli hoó de. Mogor híbar bútore ki biyaram man asé de yían aijjar 29 tarikkar kilif yíanor maze onorá fúniso. Ziín niki híbaye hotá hoór, iín har icára loiyóre hoó de. Ziín niki manúic ibáye hotá hoór, iín hon hotár uore hoói aiyér de, kittú hoói aiyér de. Yar age ziín niki manúic hodún entu di feçáiye, añárar Ruáinga koumor tonzim ARSA loiyóre mukabela goríbolla buli. Héçe kessú fuainde none, añára añárar Ruáingare maribólla nozaiyum. Hén hoiyóre hítara mukálafot goijjé de. E juwan fuain híinoré dóriyoré hítara Balukhali kemp uánor maze hítara bon gorí diyé. Iín hone goijjé de, iín manúic uin ziín niki Rezauddin óti, e Moulovi Háfez Solim óti, aró oinno oinno ziín asé, e beggúne miliyóre. Tóile mukálafot goijjé buli aijja hítararé cásti hían di raikké, eçe Balukhali kemp uánor maze none bondo gorí raikké. Tóile zettór maze ítara kessú fuain, ítarar bul botkin maze aiyóre, ítarar bailot aiyóre giyé, híin héçe zaiyóre none, hé fuain híin héçe duniyattú none albida ói zagói foijjé hítarattú. Tóile ítara Mog bagir loiyóre mili añára ducmon buli hoi. Te ducmon, foila nombor ducmon óiye de hítarar ARSA. Tóile zettór maze híin nakam ói giyé goi, ya Háfez Solim tara tal ibá cúru goijjé diri, take koume hítararé naforot gorók, naposón gorók hoi. Yián ziníc uánor hákikot. Zará niki Allaré razi goríbar moksód zahir goillé ki óibo, mogor dilor bútore zodi honó kisimor sit faibar, honó kursir laloc loi, oinno honó kómatar laloc loiyóre zodi ham goródde óile, tóile Allah taalaye hítararé tarar zobanor zoriya ók, tarar feyalor zoriya ók, tarar oinno honó kaijjokormor zoriya ók, Allah taalaye héndilla gorí zahir gorí diyé, manúic híinoré e koumor samne héndilla zolil gorí de. Te ziníc híin añára onorattún buzí fara foribó, sini fara foribó. Hákikot koumolla buliyóre hára ham goródde, yián añárattún sini fara foribó. Yar bade añára onora zedúggune niki Allarlla buliyóre ham gorír, onorar samne mesal diya giyé. Zodi añára nizolla buli zodi ze honó ciz háles posón gorí de óile, Allah taalar mamalat kiyólla añára milawot goijjúm? Allah taalar mamalat ó, yáni Allar ebadot ziín niki asé, iínor maze añára ekhlasor sáte gorí, ekhlas, háles, mukhlis, iín beggún dóra naiya, mani ekkán. Toh hétolla buli añára onorattún ekhlasor sáte ham gorá foribó. Honikar dilor maze zodi héndilla oinno honó héyal asé de óile, toba tilla goríyore añára none Allar razi óiyor moksod loiyore, ekkán moksod loiyore ham gorí. Ar zará dilor maze niki oinno oinno motlob asé, hítara meherbani gorí toba gorí felogói, noóile endilla koumor bazaror maze zolil óibo diya. Bout kissú hakikot zane hoiyore, ziín niki óiya noóiya elzam ókkol lagaiyore, koumore bigaríbolla, koumore bák gorí felibólla kucíc gorér. Ítarare yián hoó zadde, Allah pake hoiyé de tuáñra hotá yiánor naformani gorór. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Allah taalaye hoiyé de ar tuáñra Allah taalar rosire mozbutir sáte dóro, afosor maze tafarraka no goijjó, mani forok no goijjó, alag alag no goijjó, fatafathi no goijjó. Tóile acá gorí de Allah taalar dhoraiyore añára óti, onora óti beggúne koum bák ói zagói de, tafarraka ói de, hín e kisimor hotá no hoiyore koum añára duniyar maze basa kusa hoggúa koum asé diye, hoggúa manúic asé dé honó héto beci yó to no. Tóile añára bútore ete kisimor tafarruka ín foida no goríyore, añára beggún ek óiyore Allar rastar maze mehénnot goijjum. Ar Allaré razi goríbar moksod loiyore mehénnot goijjum buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.